والجنة حق والنار حق والنبيون حق ومحمد صلى الله لك أسلمت وبك آمنت وعليك توكلت وإليك آنبت وبك عصمت وما أنت أعلم به مني أنت المقدر وأنت المؤخر ولا حول ولا قوة إلا بالله. Ya Allah, bagimu segala puji, bagimu segala puji, segala puji. Kaulah Raja langit dan bumi serta isinya. Alaihi wasallam berat, dia berat. Ya Allah, padamu aku berserah, denganmu aku beriman. Ampunilah dosa-dosaku yang terdahulu dan yang kemudian, yang tersembunyi maupun nyata, yang engkau tahu lebih dariku. Engkaulah awal, engkaulah akhir, tiada Tuhan selain engkau. Tiada daya kecuali engkau. Wa'amdina minhum jahina warzuqna tilawatahu ana al-layli wa asrafal laylin. Amin ya Allah, amin ya Rahman, amin ya Man.